warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini saya rencana mau ganti oli ya, oli mobil Pajero Sport Exit 2010. Saya biasa ganti oli itu kilometernya 3000 kilometer baru saya ganti. Nah ini sudah saya pakai pulang pergi ke luar kota Jawa Tengah, Purwokerto, Jogja. Pas saya lihat itu sudah sampai 3500 lebih kilometernya. Ya, maka saya mau ganti oli nih sekarang ya. Mobil ini semua udah saya siapkan. Langsung aja kita eksekusi ya ininya. Nah ini mesinnya ya, stick oli ada di sini ya. Ini stick buat ngeliat oli matic, ini oli mesin. Nah, tutup pengisian ada di sini. Nah, kemudian penggantian filter oli ada di dalam sini ya. Nah nanti untuk melepas filter oli kita harus membuka selang ini dulu ya, selang inlet turbo. Nah, untuk itu kita buka dulu selang inlet turbonya. Ini pakai obeng. Pakai tang ya, saya ambil tang dulu. Pernapasan turbonya ini selang pernapasan ya dari mesin. Oke, kita kendorin, kita langsung ke selang bawah. Kalau ngisi oli biasa nggak usah harus gini ya, tapi karena saya mau melakukan penggantian filter, jadi saya lepas dulu bagian-bagian yang sekiranya menghambat. Ini amankan dulu. Ini saya lihat turbonya. Sekalian cek turbo ya, turbonya masih bagus. Oke. Nah kemudian kita ambil oke. Kalau di mobil biasa sih nggak ada ininya, nggak ada engine guardnya ya. Ini karena jenisnya jenis SUV, digunakan untuk off-road, jadi dipasang pelindung. Kita buka, kita kendorkan aja. Ini kita kendorkan. Oke. Dan kita lepas yang sebelah sini.
lepas ya di sini. Kita cukup melepas plat baut, ini kita dorong ke depan. Nah, sudah lepas. Dan kita ambil embernya nih. Sampai enggak? Sini saya pakai kunci 17 buat buka ini. Ya namanya juga ganti oli sendiri. Ya, alatnya ala kadarnya. Kenapa kok saya ganti oli sendiri nggak ke bengkel? Karena lebih puas. Oke, sudah bisa dibuka. Nah, olinya sudah keluar. Oke, untuk memperlancar supaya olinya pas, kita buka ini bro nih. Nah, tuh, oke. Udah, ini saya udah siapkan nih bahan-bahannya, bukan bahan sih ya, filter oli ini filter olinya gede ya. Filter olinya ini saya pakai merek Bosch, merek Bosch, karena dari awal saya pakai merek Bosch ya. Sini kebetulan saya beli di pom bensin Shell yang ada Boschnya dekat rumah. Nah, untuk oli ya saya masih pakai produk asli Mitsubishi. Ini saya pakai oli semi sintetik ya, kodenya CF4 dengan size-nya 10W30 ya. Artinya pada saat dingin dia kengetalannya itu 10, pada saat panas kentalnya bertambah menjadi 30 ya. Nah, ini asli Mitsubishi motor. Nah, biasanya saya belinya satu pak segini nih supaya murah harganya. Satu dus ini isinya 12 liter ya. Sedangkan kebutuhan oli mesin mobil ini cc-nya 2500 ya. Kalau penggantian oli dengan mengganti filter oli itu kapasitasnya 6,5 liter. Tapi kalau penggantian oli biasa ya tanpa mengganti filter oli itu kapasitasnya hanya 6 liter. Nah, di sini karena saya menggantinya bebarengan dengan filter oli, maka nanti saya akan isi olinya itu sebanyak 6,5 liter ya. Oke, sekarang kita buka dulu isinya oli ini. Buka dulu. Ini perlu tang potong ya. Nah, kita lihat dulu di dusnya di sini.
ya. Ini Mitsubishi motor diesel engine oil, kodenya CF4 10W30 semi sintetik ya. Jadi saya beli sekalian memang satu dus ini, jadi bisa buat 2 kali ganti oli ya. Ini kita coba buka dalamnya, mudah-mudahan ada infonya nih. Ternyata kita nggak dapat kaos ya, kita cuma dapat gantungan ini. 1 2 3. Padahal yang saya pakai cuman untuk satu kardus ini itu hanya 2 kali penggantian oli. Ini lumayan buat bonus ya. Jadi ini kita pakai satu aja, nanti kita pakai 6,5 liter ya. Jadi kita ambil 6 kaleng. 6. Nah 7 ya. Yang ini nanti sisanya 0,5 liter, itu lumayan buat apa, buat ngoliin pagar supaya nggak bunyi. Oh, dapat 4 ini ininya. Jadi 12 bagi 4 3 liter. Jadi mungkin kalau mobil 1500 cc kan biasanya 3 liter. Ya pas, satu ini buat 3 mobil. Jadi buat 4 mobil, jadi dikasihnya 4. Tapi kalau di mobil ini satu dus ini hanya untuk 2 kali ganti oli. Jadi kita pakai cuma 2. Oke. Sekarang kita kayaknya udah ini ya. Coba sekarang kita lepas filter olinya. Ini saya lagi ngelepas filter oli ya, pakai kunci lepas filter oli ini ya, khusus. Coba kita putar dulu pakai tangan. Ini filter olinya ya, kita keluarin lewat sini. Nah, ini nih ya filter olinya. Bagian yang kena ini ya, tumpahnya. Ini kita bersihkan dulu. Belum dipasang silnya, kita kasih ini dulu. Pada saat muter dia nggak luka. Nih ya. Pasang dari sini aja.
Oke, sudah kepasang, tinggal dikencengin. Saya ngambil lap dulu ya buat ngelap tangan. Pas ya. Udah langsung aja. Udah belum? Ininya udah. Nah udah, tinggal kita kencengin ya ininya, apanya, filter olinya. Kita kencengin pakai biasanya pakai tangan ngecengin ini, cuman kalau posisinya susah ya pakai alat bantu. Cukup. Oke, pemasangan filter oli sudah. Sekarang tinggal kita ngelihat tetesan oli ya di sini. Nah, itu sudah nggak netes lagi. Dengan netes bisa kita pasang lagi. Oh, tapi kunci 17. Pakai kunci 17 ya. Wah, ini bocor, bro.
membersihkan dari bagian-bagian yang terkena tumpahan oli tadi ya. Ini oli tadi sampai sini karena kita buka filter. Oke. Lagi. Cek lagi. Oke. Kita kencang. Oke, sekarang tinggal kita bersihkan. Nih olinya setelah perjalanan 3.500 kilo, sebenarnya masih 3.000 lagi, tapi untuk aman. Oke, sekarang kita langsung pasang cover ya, cover mesinnya. Masukkan dulu depan, nah baru kita slot ke baut yang belakang. Nah, setelah itu kita pasang murnya.
Kang Racep. Harus kencang-kencang dulu. Lanjut yang sebelah ini. Tinggal kita kencangkan yang belakang ya. Yang belakang kita kencangkan. Jadi tadi kita nggak buka semua ya, kita hanya buka 2 baut, lepas 2 baut. Sudah agak slack. Sudah dikencangkan. Saya mau tuang olinya ya, cuman ini 1 2 3 4 5 6 7. Saya buka dulu yang asli, ada cap ini. Udah cap segisinya. Saya buka-bukain dulu semua. Gampang. Sudah lah. Tos bro. Oke, kita buka dulu. Tadi bro yang ini ya. Dikit sih. Pause dulu. Lagi. Buka lagi.
3. Nah ini setengah liter nih ya, sini kali ya. Udah pas ya di sini. Tinggal dirapiin. Pasang lampu.
Cangkungan atas. Tinggal dites. Dibuka dulu buat ngeluarin filter oli. Oke. Gelap. Sini dulu. Saya ngambil dulu Bos. Tadi jangan di pause. Udah dinyalain ya? Aneh, nggak sinkronnya begitu, kebanyakan potongan-potongan. Nah ini apa, kita udah selesai ya, ritual ganti olinya. Emang agak repot ya karena posisi mobilnya juga dalam garasi, dalam rumah, kemudian posisi filter olinya juga tempatnya susah ya. Kita bukanya dari atas, ngeluarinya dari spakbor, tapi semua udah selesai. 6,5 liter tadi dicoba di stick oli udah sesuai. Sekarang tinggal kita starter, kita lihat dulu. Oli masih, sudah mati. Nah untuk biasanya sih kalau saya nggak dicatat di sini, saya pakai trip meter yang B. Nah ini saya setting lagi di sini trip meter. Kalau trip meter yang A di sini nih, mobil ini ada 2 trip ya, A sama B. Biasanya kalau yang A saya gunakan untuk sehari-hari kalau kita bepergian. Nah yang B itu saya buat untuk isi oli. Nah ini saya reset dulu yang B nya. Nah ini saya reset dari 00 0 kilo ya. Jadi nanti saya ganti lagi di kilometer 3000 ya, kilometer. Sementara mobil ini jarak tempuhnya sudah 93.342 km ya. Nah ini sekian saja proses penggantian oli ini. Ya dikerjain sendiri jadi agak ribet ya, kunci-kuncinya juga terbatas, tapi puas ya, karena semua perawatan mobil ini saya kerjakan sendiri, kecuali yang berat-berat
kayak kemarin ganti seal transmisi matic ya. Terus saya terpaksa harus ke bengkel resmi Mitsubishi karena penggunaan alatnya khusus. Oke, sekian saja video saya kali ini. Kalau ada yang perlu dikomeni silahkan komen di kolom komentar. Nah, sekali lagi ini hanya kegiatan saya untuk merawat mobil ya, bukan untuk menilai pekerjaan apakah itu profesional atau tidak ya. Oke, sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.